Maikanem Apilin. Tinapalabas, sinapol ni Padre Ismael ni Elizabeth ngem di na nasapulan. Insalay saymet ni Ela ken kuana tinapasamak kini Elizabeth. Ipanang paltog datungan ken kuana. Ket amken na pay nga amangan no adda pa kay naigan dayta iti panagpukaw ti balasang. Iti met sermon ni Padre Ismael iti misa. Napasagidan manen ni Mayor Simon. Ket dinagdagos dati rimwar iti simbaan. Kalpasan ti misa, adday masidag alalaki kini Padre Ismael, ket adday nyawat na amay sa asagot. Itagagayem, adtoin ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Maikanem Apilin! Sidaan mo't gayam dito eh. Sumat lagay man nagbanglo. Asino tinangisagot kanya kiti daytoy? Apa di na imbaga tinagan na? Anya ti kaya tasawin daytoy asagot? Yawid ko langan. Tayo itong balay akanak. Agyaman na kiti daytoy asagot no asino mang tinangtad. Diyos ko. Ay na! Si kamot kong tinakauna iti daytaan na isagot kanyak asidaan, pusing. Di ka makaoreng ikan ka. Anya ti mapaspasama kiti pusak. Natumban ti pusak. Apa yan? Pusing. Pusing. Anya ti kay tasawon dayto eh. At nasabidong tinaisagot kanyak asidaan. Ta imposible mat amatay latan ti pusak anangan iti dayta asidaan. Wen. At dalakit din na igamar asabidong iti dayta asidaan. Sigurado nga taakin nanday padi tinted mo asidaan, Dagol? Well, senyor. Nukinan na. Sigurado nga rood ang malamayan tayo dya padi. Lakit di, senyor? Masayat. Kasta ti pagbanagan dagiti tao amang kontra kanyak. Matay. Papa, anya pa'y laang aramidin nyo? Apay asan kayo nga agaramid iti pamuspusan, tapno agkalaysa kaming kin ni Victor. Agor orayak, Papa. Kaya't kung agkalaysa kami kin ni Victor, inkariyo dayta? Papa, ipatay ko nakit din umapukaw kanyak ni Victor. Di kagsaw iti kasta. Nasaan ako agbaligi kin ni Victor? Agpakamatayak laangan, Papa. Nangagyutin bagak, Papa. Agpakamatayak na saan ako agbaligi kin ni Victor. Dadal ka din ti ulom. Nagado alalaki dita. Saan lang aray jay a Victor? Iso day ayatek, Papa. Katkas itinakon-akon. Ipatay ko lakit din umapukaw ko ni Victor. Amom ka di ti may sama kagapo adyak kayat ni Victor, Simon. Anya dayta? Putot day di Rodrigo Quetero. Aniya. Naamuak dayta ken ni Rina. Opoy nga itala nga maamuak dayta. Diamok ket may sa asoldado ni Victor adi mayo lang dito San Isidro. Iso adyak kayat dayjay a Victor, Simon. Anya nga ron ti mapalinta. No isumot ti kayat ni Rina. Itulok mo atas ta? Agpakamatay ka no. No saan nga agbaligi ka ni Victor. Ha? Tidang muak nga anak mo? Ala. Awagam ni Victor. Takayat ko akasarita. Apaya siya? Sikat ibangawag ken kwada.
Nagimasan dagita amakan apag sasangwan tayo kada Victor. Mabisinak matin. Nakaragragsak ka. Talaga, Mama. Gapata makitak manan ni Victor. Mama, ay ayatak ni Victor. Kayat ko asyak ti mang tagi kwa kankwana. Ipatay ko no saan asyak ti kalaysana. Anya? Magagaran akon iti sa sangpat na, Mama. Kailiw ko na makita. Anya? Sabay ti amin, kaya't ko gaglalanglang tayo amangan, Victor. Padayawan ta kumatin sa gana ni Rina. Sige, Senyor Simon. Oh, at titimakan, Victor. Siya kung timang ikabil iti platong. Sana, siya kon. Siya kun. Oh, adayta. Naimas dayta. Siyak amis mo tinagluto. Sige, magan tayo pa'y. Kalpasan na. Kaya't nakaakasarita, Victor. Victor, amom ka di, no kasano ti panagayat ni Rina kan ka. Senyor. Ipatay na ka no saan nga isuti kalaysam. At numapahaay ken ka. Agpakamatay. Anya? Apay, naragsak ka di, no kas tati mapasamak. Senyor. Saan ka di mabalin nga kalaysam ti anak ko? At datulagan mi kinirina. Kat sana nagbaligi. Iso aladingi takmet, Senyor Simon. Anya? No isublim dagiti dagdaga nga inag-agumam. Ikalaysak ni Rina. Aduat at tao dito San Isidro, ti inag-agumam ti dagada, Senyor. Daansong, kandag iti kakadwana. Agramanem dita tinalawa adaga, day di apong ko akulas. Anya? Apong mo akulas? Wen, Senyor. May samet day di apong ko akulas nga inagawam. Tinalawa adaga nga impanagan na kanyak nga apuna. Anya? Senyor Simon, jak kayat tiriribok. Kaya't numaramid mo ti kunak. Si dada anak amang ikalay sa kinirina. Sige, Senyor. Agpakada. Agpanunod kayo animbag, Senyor. Agpatuloy ako. Natangsit dayjay a Victor. Tilangsitan na. Sana mapalin. Diyak maaramid ti kayat na. Isublik ka nun dagiti daga nga inagumakas kasukat ti panangikalay sana ken ni Rina. Anya nga rod itan ti aramidem. Nasken amapukaw dayjay a Victor. Papa, anya ti bunga ti panagsarita yu kini Victor. Oh, ladingita kaya. Talaga, asanak nga umanugot iti kayat na. Papa. Ado di talalaki. Saan laeng ani Victor? Ngam, Papa. Jak isukat dagiti dagak, iti dayjay laeng a Victor. Victor, agpampanunod ka? Agda parikot mo? Malagip ko tinapalabas, Auntie Ella. Di pa nang patay da kini apong kulas. Kalpasan nga inagaw dati dagana. Victor. Di pa nang patay da kini mga Ignas. Pinatay da nga awan laban na. Oh. Di inaramid da kanyak. Adan-dani nakatayak.
Malagip mo gayam dagita apagteng idi. Wananti. Kat dayta tinangiduron kanyak ng soldado. Dayta tinarabahap ko. Takayat ko idabalsan. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Linipat kon ti agibalas. Victor. Kan mesa. Pinampanunot kayo na patagkanyak. Jak kaya't amairaman kayo. Nasayaat. No nalipatam tinaimula iti panunot mo. Sipod ubing ka. Ti panagibalas. Antiela. No malagip mo pa'y idi, ti kanayon nga ibagakan ka day di mang Ignas. Asaan a nasayaat ti agibalas. Ti pumatay iti padam a tao. Dayta idi ti kanayon na nga ibagakan ka. Kat ti kayat na pa'y idi apagbalinam. Kat agbalin ka kumaapadi. Antiela. Kayat na nga agbalin ka apadi. Tapno adda kanayon amang palagip kadagiti tao iti nasayaat nga aramin. Kat no kunam ita alinipat mo ti panagibalas. Nasayaat launay, Victor. Lipatem ti agibalas. Tapno mayadayo ka iti paggad. Nagawan at talaga tiba inday ta, Simon. Demonyo at talaga. Ma'am Carlota. Talaga di na kayat nga isubli dagiti daga nga inag-agom na. Agom! Ma'am Carlota. Parikot da ito'y. Nooman nugot ni Senyor Simon iti kayat ni Victor. Ikalay sana lakit din ni Rina. Kat numapasamak ti kasta. Anya ti pagbanagan ti amin. Ikalay sana ni Rina. Idinto ta dinamat ay ayatan. Ela. Panagkunak, saan aday tatiwagas, ma'am? Iso anasaya at mat, no saan nga umanugot ni Senyor Simon. Saan anasaya at ti pagbanagan da Victor no bilang? Pudno, agsaya at dagiti tao anaagawan iti daga. Tamaisubli kadakwada ti dagdagada. Agam, kasanon ni Victor? Ni Ami? Anyamutan. Parikot at talaga, Ela. Saan tayo nga agdardara sudos, ma'am? Naibagak matanday ta ka ni Victor. Saan amasulbar ti may sa aparikot? Iti dinadara sudos apangadan. Juan, husto ka, Ela. Pudno, takunam. Talaga adyak masarakan ita ni Elizabeth. Napanak iti pagtrab-trabahuan na radio station. Saan ka no ang nagsubli? Sa di mo itong tinapnapanan na. Ha! Paltog da dya! Syakti palpaltogan da. Aglingid at di tayo kayo. Syak ka talaga ti puntriyada. Ti salbag apadi. Nasiglat mo ta. Saan ta napuntahan? Wen boss, naglamang iti dakalapon ti kayo. Urayan ta rumwar iti naglingan na. Tapaltugan tamanan. Saan datamit amakita dito'y ayan ta, boss? Lagiwat mo! Sipo taman na yung baga. Dahil ti kanito arumwar. Paltugan. Pejay! Di makayan. Boss, nakalibasan. Salbaga. Di mo napuntahan. Ako awanan, boss. Di marayan. Nakaadayon. Wah. Ala, saan na bali? At tantumanan sa bali akong taway. Boss. Masalaw tantumanan dahi di apadi. Kasanoy tan, boss. Agpatuloy tani di sugalan. Wan. Agur ure kada tayo jay ni Ma'am Anita. Sigurado amarapian ta, boss. No iso ti kadwa ta makisugal.
Tangat rabi ti panagawid na. May ramraman tapay na mapuyatan, boss. Awanan ti atong pareklamo to nga. Ala, mapantan. Ipantan da iti kwarta nga ingapota iti pasdak. Diyos ko, awan tinagkurangak, kad nagbasulak iti padak a tao. Agsirsirbiak kadag iti tao. Iwarwaragawag ko ti Ebanghelyom. Ngem adda kayat na amang patay kanyak. Isu akid dawek ti tulong mo, Diyos ko. Tarabayin na kumaakanayon. Tapno maipatungpal ko, ti akam ko dito'y rabaw ti daga. Sige, umuna akon nga gawid. Usarot ti gotchet. Diya kaya ti suburot kada kayo ijik kabaret. Umuna akon. Sige lang, madam. Agdiretso kayon to di pasda. Nalawag. Wan, madam. Boss, anya dayjay. Nangag mo ka day. Batang-tang ti kampana di simbahan. Iti kasto at nga trabay. Sino tinagbatang-tang? Amang ano ti padi? Ha? Ala, mabantan di simbahan. Tagitaan tano iso tinang batang-tang iti kampana. Kat no iso, patayin tan. Anya? Ningata Padre Ismael tinang batang-tang iti kampana. Gagayem, di uliwana denggen tituloy tinobela tayo na paulwan. May kanem abilin. Nobela ni Virgil Paclay, direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. May kanem abilin.